Kembali lagi di podcast yang paling proper, yang paling keren, yang ada cuman di Kota Ambon, terkhususnya wilayah Indonesia Timur, Babe Podcast. Ya, tepuk tangan untuk Babe Podcast. Dengan segmen yang paling luar biasa, ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Asik. Hari ini katong punya bintang tamu ini, kalo dong liat dari katong punya piala di depan ini. Dari dia pung piala-piala sa su kelihatan dia ini sapa. Orang su ada gambaran. Ya, ini kan su kelihatan dari pialanya, dia ini pasti atlet renang. Di tengah-tengah bodi-bodi atlet, kiri kanan kayaknya bodi-bodi pica-pica nih. Kiri kanan nih. Poco-poco, poco-poco. Memang tujuannya bintang tamu yang datang kali ini supaya bisa menginfluence beta, Babe, deng Om Epo supaya katong hidup sehat. Hidup sehat. Iya, iya, iya. Jadi yang su datang ini Kakak Louis Christian, tepuk tangan dulu. Ini atlet bodybuilder kalau boleh istilahnya. Apa? Ya, binaraga. Ya, binaraga bisa. Binaraga bisa. Ini masih di kelas body contest. Beta kira UFC. Ya. Dia agak sedikit kanan sih. Tapi memang Louis ini untuk di dunia apa sudah, binaraga atau body contest di Kota Ambon paling terkenal. Su paling terkenal, su paling terkenal. Karena paling sering dapat juara. Wih. Legend, legend, legend. Su sering. Iyo, abis piala paling banyak. Asli, paling legend. Sering mewakili Maluku, e. Ya, asli sering mewakili. Pokoknya Louis tuh kalau macam dulu body contest, kalau lia Louis naik, alah, ini dapat sudah. Dapat sudah. Iya, iya. Yang lain-lain langsung takurung. Iya, takurung. Kurung tuh, ada yang begini pas lia Louis langsung dia foto kayak, langsung. Tapi, Louis, pertama kali tertarik di dunia fitness tuh kapan? Ya, kalau di dunia fitness, beta mulai dari 2011 kalau seng salah. Ya, 2011. Motivasi beta awal fitness nih, akang carita panjang lai. Ayo, memang katong bikin podcast supaya ceritanya panjang. Jadi, gara-gara apa sampe mau fitness? Iya, iya. Dolo sih beta jua mau fitness, tapi seng jadi-jadi. Karena mungkin karena berkaitan deng beta postur tumbuh tinggi lai to. Oh. Beta 175 baru beta kurus skali. Kaka Ipok dolo beta paleng kurus skali. Iya sih. Maksudnya kan dolo kan, Louis kan di beta sempat tinggal deng Om John dong di Skip lai, deng Louis dolo paleng kurus skali kecil. Deng Babe, kalo untuk khususnya, kalo bicara soal kompleks, di Skip pada dasarnya kan, sapa seng kanal Skip kalo? Iya. Deng dunia dolo, dunia jahat, dunia narkoba deng sagala macam, katong lewati samua dari yang beta rasakan selama di Skip. Kaka, beta tidor, makang tidor tu seng parna pulang rumah. Beta mabo, tidor jalang-jalang. Wuh, Fenty banget nih. Jaga tidor jalang-jalang sampe kaya beta berpikir kalo beta masih kaya gini tarus, kira-kira beta kalo seng rubah, sapa yang mo selamatkan beta diri sandiri lai itu kan to? Ya, betul, betul. Beta mulai kaluar dari kompleks, beta mulai bergaul di luar, beta belajar kalo memang seng samua hal tu katong musti kaya langsung deng hal yang pasti tu ka to. Iya. Coba-coba, beta boleh kanal deng maitua. Yes. Kaka. 2011 tuh? Ya, 2011. Oh. Karna dari awal kanal deng dia, karna beta besi kurus ka. Kaka tau sandiri kaka pung ade parampuang dolo badang kaya gimana to. Jadi katong dua ni bajalang, ya. Luar biasa memang. Iya. Kaya dolo katong dua bajalang ni, orang bilang katong dua ni angka 10. Beta satu, dia nol. Oh, iya, iya. Jadi kaya beta berpikir, "Tuhan, ini dia yang lindungi beta ka beta lindungi dia ni?" Jadi minder lai. Iya, iya. Minder. Iya. Tuhan, sangat minder. Orang bilang, "Tuhan, ini dia pung cowo ka dia bapa ni?" Maksudnya. Perlahan beta mulai berubah dari jual nasi kuning, kaka. Beta balajar berubah, berubah, berubah. Oh, sempat jual nasi kuning? Kaka, beta dolo tanya dalam Kota Ambon sa. Ana fitness yang jual nasi kuning tu beta sudah. Oh, tau, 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 tau. Sering bali nasi kuning juga. Pokoknya dong kalo tanya bilang tampa fitness ana, apa, tampa nasi kuning ana fitness sa, dong tau. Iya, iya. Dolo di muka Barcelona. Muka Barcelona situ. Oh, nutrisi banget e. Padahal dolo dia jual nasi kuning ini, otot. Kaka ini, oh yes. Lanjut, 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 langsung. Seiring berjalan waktu, beta mulai awal kana fitness, kaka, beta pertama kali tu di Bentas. Dari Bentas tu di, dari Veraldo. Veraldo, iya, betul, betul, Veraldo. Veraldo. Trus kaluar karna bolom talalu fokus to. Waktu pas kuliah di UKIM, kedapatan jua beta tamang-tamang ada yang gym di situ lai. Karna sering pulang kampus lewat UKIM tu, karna maso Hati Kudus Yesus, itu ada namanya Fidi Gym. Fidi Gym, oh iya, betul, Fidi Gym. Kaka, beta awal karir, beta belajar samua tentang body contest, belajar dari Fidi Gym. Mungkin skarang kaya orang bilang su basar deng nama Hammer, sampe skarang beta Instagram jua nama Hammer. Beta seng mungkin tutupi kalo orang bilang kata kasar rumah tua tu, tetap beta seng bisa bohong kalo Fidi Gym beta tampa. Iya sih. Beta belajar samua hal tentang bagimana beta tau cara diet, bagimana tau beta musti posing, karna gini, walaupun katong badang bagus, tapi kalo katong seng tau pose di panggung juga, ancor. Itu salah satu penentuan paling penting. Iya, betul. Penilaian paling penting. Poin-poin penting. Karena detailnya katong kasi kaluar katong pung otot itu musti betul-betul dari posing. Iya. Ya. Belajar pertama tu, beta pung guru tu Mem, Samson tu. Mem. Mem tu yang ajar beta. Beta pertama kali posing sampe, kalo mo bilang kaka, beta sampe mewakili Maluku su ulang-ulang kali naik ka tingkat nasional, samua yang beta belajar dari posing, kaka, beta penguasaan panggung tu, karna beta berpikir gini, dari samua ni lawan samua berotot. Iya. Samua barang pung, samua pung kelas ada. Mo karing. Dong pung samua, jadi susah bedakan kaya gimana. Iya. Dua hal kaka, karna mungkin beta persaingan baru beta ni sandiri dari Maluku. Kalo nama sampe beta, kalo berangkat tu beta kaya bingung. Beta ni mo bajalang bagimana kaka? Beta ni baru inja tampa ini, beta bajalang rantau sandiri, cuman iko-iko orang sa. Yang penting sampe lokasi itu, tinggal di situ sampe memang abis kontes tu beta langsung berangkat lanjut ka lokasi laeng lai. Jadi waktu pas deng Mem ini, dia mulai belajar soal posing tu kaya gimana, beta belajar. Perdana kali juara satu, pas Fidi Gym buka di ACC 2015. Tahun berapa itu? Tahun 2015. 2015, ya. Oh. Dari total bonus dari pertama kali juara, hasil bonus beta langsung berangkat ka Makassar, kaka. Itu pertama kali UBC Roadshow Makassar. Beta juara satu lai, kaka. Iya. Dari situ mulai kaya biking beta perlahan kalo, oh, beta ni bisa, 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 bisa. Dari new beginning, ya? Dari new beginning. Beta mulai dari perdana, beta belajar tu kalo beta seng coba, kaka, beta seng akan pernah maju. Mo gagal ka seng ka, iya sih, jatuh bangun, katong ni laki-laki, kaka, maksudnya pada dasarnya kaya gitu to. Makanya waktu pas belajar, oh, beta berpikir kalo memang, kalo mulai dari skarang ni, beta seng mungkin terlambat. Bersaing kaka dari maso Makassar, mulai rasa drop karna kaka lia lawan sa. Wah, mana? Tapi karing-karing samua. Baru persiapan pasti lebih ini lai. Kadang sampe beta tanya, "Ih, dong ini makang apa? Dong ini." Tapi perlahan beta percaya kalo memang seng ada yang mustahil, kaka, kalo katong karja plus doa. Iya, iya, betul. Karena beta berpikir gini, beta ni seng kaya kaka, seng sampe kaya orang bilang, musti pung uang banya, dong musti pake suplemen deng segala macam. Beta sampe bingung, kadang beta berpikir, beta kalo mo pake suplemen, baru beta ni su ada ana lai, kaka. Iya. Oh. Kira-kira beta pung ana yang mo minum susu ka beta ni? Oh. Sedangkan untuk satu kali beta pung susu saja, kaka, bisa bali ana kebutuhan tu bisa 2 sampe 3 minggu punya. Wih. Karena susu suplemen tu paling randa tu 900 ka? 900-an. 900-an. Oh. Dah, alasan beta berhenti gym ya. Jadi fun fact-nya to, Ko, fun fact-nya 2015 pertama kali body contest yang bikin di ACC tu, itu beta iko lai. Iyo. Iya, beta iko. Beta dari tadi, MSP. Beta dari tadi dia bicara sebelum ale datang, beta kaya seng parcaya. Om John iko. Tunggu ale datang baru beta parcaya deh. Beta iko, beta iko. Beta MSP Gym hari itu. Di ACC? Di ACC pertama kali tu. Woi, katong ada lai, bro, tapi katong mo pi nonton itu. Seng pi ko ini. Mar katong tau, katong balong. Luis dong yang pigi gitu. Iya. Tapi waktu itu memang sih secara komposisi otot sih memang katong kalah sih. Dari situ baru katong paham kalo memang seng bisa kalo pas katong ada diet itu bolong. Diet bolong. Iya. Karena dia itu ekstrim, Ko. Iya, betul, betul. Dia sampe terakhir tuh kaya diet air bagitu, mamai. Mamai. Kaka, beta sampe dehidrasi, maso rumah saki. Wih. Kaya sampe infus. Karena diet yang paling ekstrim tuh diet air. Diet air, Ko. Itu seng boleh minum air, Kaka, cuman kaya makang saja, Panutup botol Aqua satu cuma par kasi bapa tenggorokan. Waduh. Itu kalo katong tukang makang nasi padang, kira-kira bagaimana lai? Dong kas mi tasangkut ya. Tapi bukan cuman diet airnya bikin setengah mati. Karena kayak menjelang kayak 5 hari lalu menjelang itu dia punya porsi air tuh semakin menurun, menurun, menurun gitu. Dari awalnya 5 turun 4, 3, 2, 1, sampe turun. Sampe seng minum aer sama skali. Sampe kaka hari kontes tuh, sampe antua rasa su seng ada aer lai, jadi cuma kasi babasa spons sa isi dalam lidah. Kasi kaluar spons ulang lai, jadi cuma spons sa yang maeng, kalo seng panutup galas Aqua. Itu pernah rasa sampe stres ka seng? Beta ni kaya sampe di panggung waktu pas Man of Steel 2017, mimisan. Rasa mimisan kaya panas. Kalo rasa panas dari kapala mulai turun. Pernah sampe beta lia beta tamang suhu badan sampe talalu tinggi, taru es batu, tolong blakang sa es batu retak, pica es batu. Karena suhu badan lebih tinggi daripada es batu pung suhu dingin. Jadi sampe retak, sampe patah es batu. Jadi memang batul-batul panas, rasa kondisi badan panas skali. Baru tambah kalo diet itu, biasanya tuh katong kaya lebe emosi capat. Iya. Karena yodium kan seng ada. Jadi kadang yang beta heran dari orang-orang yang mo gym itu kaka to, misalnya katong sharing-sharing saja. Iya, iya. Pertama motivasi dong mo gym ni beta sampe kaya kadang bingung, mo gym gunanya par apa dolo ni? Mo gym par apa dolo ni? Biasa. Karena ada kan, biasa kan par gaya-gayaan, kaya gini to. Karena kalo di Jawa pada dasarnya tuh dong gunakan gym itu, dong gym for lifestyle, dong pung kehidupan hari-hari. Gaya hidup. Seng perlu sampe kaya karing gitu, yang penting pas lah. Por dong sehat, ya, por dong ini. Karena bentuk tubuh ini aja tuh. Tapi kalo di Ambon, pada dasarnya nih lebih ka kebutuhan sosial media saja. Iya, itu gaya-gayaan itu. Hari ini datang, tarik-tarik foto. Ya, betul. Gitu, itu pada dasarnya bukan mau justifikasi orang, kata orang Ambon bilang tarkira. Tapi memang iya, iya, sih, tapi memang betul. Itu kayak orang Ambon bilang tarkira nih, kayak datang lah. Tapi kebiasaannya tuh, yang beta kadang berpikir nih, Kaka, kalo misalnya datang cuma mau bikin kayak owner gym, mending pikir makang di rumah dolo. Iya sih, betul, betul. Ya. Karena gini, 1 bulan member sa paling randah 250 mungkin. Kaka to? Gym ni termasuk olahraga yang paling mahal, Kaka, sebenarnya. Kalo bilang yang bisa bersaing deng golf, beta seng tau sampe di ini, Kaka e, mungkin yang lebih lia elit e. Iya. Tapi kalo gym, mungkin lebih elitnya tuh lebih ke waktu deng katong pung mental sandiri. Karena gini, Kak, kalo di gym, pertama, kalo for beta, Kaka, waktu sa su uang. Iya, waktu tuh uang for beta. To, Kaka to? Betul, betul. Apalagi kalo misalnya katong datang ka gym, katong buang-buang waktu, katong seng ada pung target. Yang kedua, member, setiap bulan musti bayar. To, Kaka to? Ketiga, makang deng segala macam tuh, yang paling terkuras tuh energi. Se datang biking cape diri, tapi seng capai se pung target, seng ada guna sebenarnya. Iya, betul juga sih. Iya, betul. Iya, iya, iya. Su buang uang, buang waktu, buang tenaga datang angka besi, tapi seng ada pung target, ngapain gym gitu, kata. Tapi kebanyakan kayak begitu. Iya. Ada yang baru pi gym tuh, dia baru pengalaman, baru mangkali, baru main 1 menit tuh, ih, su bajalang lagi. Iya, su bajalang. Weh, kawan dia, bro. Eh, seng tau kata ini besok pagi ini. Besok pagi bisa bangun, sih. Setengah mati kata. Iya. Malas. Bayang seng bisa datang. Baru 1 menit baru angka ini, tiba-tiba foto langsung posting, prospek ke depan. Ih. Jadi lebih ke kebutuhan sosmed, ya, lebih ke semangat sosmed, ya, gitu. Dan banyak kayak begitu ya? Banyak. Om John jang bilang akang lai. Dulu beta pertama fitnes tuh besok pagi beta seng bisa bangun. Iya. Tangan seng bisa lurus. Iyo, mau mandi, mandi. Mandi angka sibur sa setengah mati. Mame. Nah, biasa tuh orang menyerah tuh di tahap yang pertama. Ya, betul. Padahal itu memang normal. Itu namanya awal kan begitu sudah. Iya. Itu kan pertama masih pembongkaran otot, toh. Iya. Kaget, otot kaget, otot kaget. Nah, itu 2 minggu loh, itu 2 minggu beta. 2 minggu tuh badan kayak rasa mau patah-patah sa. Mustinya Koko balas di hari itu. Iya, memang balas. Bukan, Koko balas, balas WA. Kalau beta sih balas, balas normal. Kalau dia balas di nasi padang. Tapi iya sih, yang tadi Luis tuh bilang betul sih. Karena orang tuh kayak macam, akhirnya nge-gym itu cuman, ya itu asal kebutuhan sosial media. Iya, gaya-gayaan. Gaya-gayaan. Bahkan sekarang orang lari pun kayaknya yang penting bisa dapat foto. Iya. Apalagi lari ya. Jadi bicara tentang gym ini bukan cuman soal angkat beban. Iya, betul. Target apa yang ke gym ini, tujuannya apa dolo nih? Iya. Toh? Kalau memang mo kasi turun badan, jang ka gym. Iya. Sebenarnya, orang kalau gemuk, seng usah gym. Main di lapangan. Karena namanya kalau orang nge-gym berarti datangnya angkat beban. Ya. Setiap hal yang dia angkatkan deng beban itu bakalan tetap basar, bukan kacil. Iya, betul. Jadi perumpamaan orang pikir, "Ih, beta mo kas turun badan, beta mo nge-gym to." Kalau mo kas turun badan, fokusnya ke kardio. Iya, iya, betul, betul. Ya kan? Betul. Bukan ke gym. Kalau ke gym itu biking basar. Memperbesar massa otot. Iya, betul, betul. Bukan par biking kacil. Iya, iya. Jadi perumpamaan itu yang mesti dong pikir, karena gini, utama dari yang dong datang tujuan ini, tenaga terkuras, uang terkuras, betul, waktu terkuras. Iya, iya. Tiga ini kalau misalnya dong memahami tentang dong pung tujuan apa, dong pasti bakalan dapa dong body goals. Itu pasti. Oke, oke. Tujuan. Nah, kalau macam itu, ini supaya par teman-teman ada yang tanya kata, bagaimana caranya supaya kaya macam dong, kaya Babe bagini to, terus nge-gym tapi dong punya targetnya itu bentuk massa otot gitu. Apakah itu polanya tuh, pola latihannya bagaimana, pola makannya tuh musti bagaimana gitu? Tapi tunggu, kayaknya katong lanjut di segmen kedua. Oke, nanti pertanyaannya dijawab di segmen kedua. Kedua, oke. Katong balik lagi di segmen kedua, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Barang masih deng katong punya atlet kesayangan, asik. Atlet kesayangan, kenapa mangan santan? Tapi kan tetap masih hitungannya atlet kan. Kalau macam ada body contest kan pasti mau ikut lagi. Iya, pasti tetap. Pasti ikut lagi. Kalau ada uang tetap turun, kaka. Tetap turun, iyo. Tujuan par uang nih. Iya, iya, iya. Tapi katong balik ke pertanyaan yang tadi soal, kayak contoh kayak Babe nih, mau kasi turun, to. Tipsnya, latihan yang cocok apa, terus diet yang cocok tuh apa? Karena kan ujung-ujungnya balik lagi ke dia pung pola makan, kan? Oke, betul. Jadi gini, Babe, kalau untuk pertanyaan Om John ini, paling penting itu yang utama sebenarnya. Katong sebelum datang gym, katong musti tau tentang genetik dolo. Katong genetik tu ada tiga genetik. Pada dasarnya tu ada ektomorf, mesomorf, deng endomorf. Kita baru dengar nih. Jadi tiga genetik itu tu. Kalau ektomorf tuh apa tuh yang kayak? Kalau ekto itu, ya, katong dua gen nih. Oh, iya, iya. Biar makang nasi padang sampe tutup nasi padang pun katong seng akan gamu. Seng akan gamu, oke. Karena metabolismenya cepat, ya? Oke. Katong pembakaran lebih capat daripada kaka dong. Iya. Oke. Karena katong jalan saja katong su kardio hitungnya. Iya, iya, betul. Nah, tapi kalau kaya di endo nih, kaya Babe deng kaka, itu metabolisme itu lambat. Kadang mo bilang metabolisme lambat, cuman susah karena bicaranya genetik nih kan, iya, iya, pembakarannya beda-beda. Oh. Nah, toh? Jadi biar kata minum air putih malam lai, gorengan sapotong maso sa. Oh, iya, iya. Jangankan itu. Katong konto sa badang nae. Iya. Tipe-tipe Babe ni yang makan nasi, cium nasi, langsung. Iya. Seng bisa lewat simpang raya. Iya, seng bisa lewat simpang raya. Lewat sa langsung gamu. Jadi yang penting tu, utama tu, itu Babe. Katong musti tau dolo. Nah, kalau macam kayak tipe Babe dong ini, berarti dia punya metodenya tu bagaimana? Kalau untuk metode kayak Babe dong ini, hitungnya 70% kardio, 30% beban. Jadi sambil pembakaran, sambil pembentukan. Seng usah kaya musti paksakan dia pung otot kata, "Beta ni musti maeng sampe batul-batul," seng bisa. Babe musti batul-batul fokus ka kardio, jadi kardio tu pembakaran lemak. Jadi pertama tu yang orang bilang butuh suplemen dari awal, kata musti gym, musti ada suplemen. Par Babe deng kaya Epok dong pung posisi skarang ni paling enak. Karna gunakan dong pung lemak for energi, dong pung energi sandiri. Kalo katong ni musti te gula maso boleh, kalo seng katong pingsan tampa gym. Iya, iya. Iya, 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 ya, betul, tapi kalo Babe dong ni lebih kaya, lebih cape, dong pung cadangan makanan lebih banyak. Oh, katong kaya kanguru. Iya. Kanguru kan pung cadangan makanan. Iya, iya. Iya, iya, iya. Jadi pas Babe dong cape, tubuh ambil lemaknya, iya, begitu. Iya, iya. Jadikan energi. Dia sih ambil dari leher-leher sini kan. Iya, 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 iya. Jadi dari tiga genetik itu tuh cara diet, cara bulking pun beda. Jadi musti tau dolo pemahaman, oh beta gen ini nih. Jadi lebih bagus tuh lebih banyak membaca, tuh kalau share, wah, Google sekarang su paling gampang. Sebenarnya kalau mo datang ka gym tuh, ih, beta nih gen ini nih, pagi hari beta musti apa, apa. Oke, oke, oke. Karbohidrat tuh masuk. Karena memang faktor-faktor itu mempengaruhi juga. Mempengaruhi. Iya, iya. Latihan tuh kayaknya tuh berapa persen saja, tapi yang membentuk tuh kayaknya pola makan, ya? Pola makan. Pola makan. Karena ini, Babe, biar, makanya kan tuh bilang, hari ini orang bilang samua orang pung uang ada, dia bisa jadi. Betul. Ya, namanya instan tuh, Tetap sehat yang sehat. Iya, betul. Ya, betul, betul. Kalo beta mo capat sa steroid maso sa beta jadi. Iya sih. Nama suntik maso ni, tapi kadang-kadang katong laki-laki loyo. Oh, iya. Turung pastinya. Iya, iya. Karena katong tekan katong pung testosteron, kalo namanya steroid itu katong. Iya, iya, betul, betul, betul. Seng pungkiri beta pernah gunakan dan beta pernah rasakan itu tu katong. Sampe di fase ini seng bilang ada, oh, katong ni, beta ni murni, karena beta barang besi karing gini-gini, seng. Beta pernah rasa pake suplemen, sampe fase orang bilang, beta berpikir kalo suplemen itu cuman filosofi sa ka. Iya sih. Sampe beta jadi atlet pun, beta suplemen sa beta seng pake. Kalo for beta, beta lebih mending jual for beta anak-anak kebutuhan daripada beta pake, karena nama sa suplemen. Iya, betul. Pengganti makanan, pelengkap makanan saja. Iya. Berarti jadi kalo ada makanan, ngapain katong pake itu to, kalo Iya, iya, betul. Berarti kan pasti ada kan salah, ya. Iya. Iya. Orang kadang-kadang pikir kalo barang setiap kali macam sampe tampa gym, kok ada yang datang, "Kaka, suplemen boleh?" Iya. Kan kadang-kadang akhirnya orang tuh salah kan, dong tuh fokusnya di suplemen, padahal yang lebih penting tuh real food-nya sebenarnya. Iya, iya, iya. Gitu. Makanya kalo bilang kata untuk pencapaian pada dasarnya dong mo gym, seng ada dapa dong punya target, karena memang jatuhnya di dong nanti stres. Ya, betul. Pengeluaran deng dong pung yang dong dapat seng seimbang. Seng seimbang, betul, betul, betul. Susu contohnya, dong minum yang susu taru 1,5 lah. Barang per member. Dudu minum, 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 malam bagadang. Itu galap. Hari itu biar kata minum susu tuju ember lai, iya, seng ada guna. Iya. Jadi memang batul-batul konsisten. Deng istirahat, ya? Kalo beta ni sampe kaya fase yang orang bilang, beta lapas roko, lapas minuman. Beta sampe kaya berpikir, kalo skarang ya kaka e, beta pengen bale kaya dolo. Kaya gimana tuh maksudnya? Ka dunia gym gitu to, lebih sehat. Pertama kaka, beta ada waktu deng keluarga. Beta lebih kaya fokus cape, beta pulang beta istirahat. Iya sih. Kalo di dunia gym sebenarnya. Karena katong pung tugas itu cuma datang gym, rasa cape itu tetap, orang tampa cape itu rumah. Iya. Seng mungkin dudu meja, iya, masa mo tidor di kafe-kafe ka. Iya, iya. Iya, iya. Begitu ka to. Makanya kalo bilang kata untuk tujuannya gym, dong musti fokus dolo. Datang gym ni for apa ni? Tujuan beta gym ni, beta target kapan ni? Gitu. Kalo cuman datang for biking kaya orang, berarti memang kayaknya dia pung penghasilan di atas UMR mungkin kapa e. Iya. Ka memang uang yang karja par dia, pada dasarnya kaya gitu. Tapi kalo itu hobi orang kaya, kaka. Jadi kalo misalnya yang menengah deng memang batul-batul gaji di bawah UMR, kalo memang mo konsisten, tanya for diri sandiri sa dolo kalo for beta. Iya sih. Nah. Karena balik lagi dia harus konsisten. Sekarang beta lihat juga banyak anak-anak sekarang tuh kalau kaya dong mo pi jogging atau dong mo pi ini, kebanyakan dong mampir di kafe dulu, americano. Tak. Ya. Ih, kamu minum apa ini? Kata americano, biar mo pi supaya. Itu memang batul ka? Kalau, ya. Iya, iya kan? Ya, kalau kayak katong bilang kata doping alami lah. Ya. Kalau for beta untuk kopi itu real. Itu real. Oh. Kalau orang bilang untuk mo kardio, pacuan jantung paling capat kopi. Kopi. Jadi, yang dong pahami tentang kardio ini, kaka. Jadi kardio ini, yang paling penting tu dong musti tau dolo, beta pung gen ini apa, seberapa lama beta kardio, seberapa lama beta latihan beban. Tau to? Karena kalo hari ini kardio kaya contoh beta ni, su gen kurus, beta lari kaka, mo kasi bilang kata ini kardio, lemak apa yang beta bakar lai? Abis badan lai buli. Anggap beta gale lobang, tapi seng bisa tutup lai. Musti tutup deng ini. Suplemen musti maso, makang musti lima kali satu hari lai boleh, baru bisa kasi bale beta energi yang beta lari. Iya, pada dasarnya kaya gitu, kaka. Pembakaran kalori. Karena su pembakaran. Iya, iya, iya. Kalori su tabakar banya itu. Jadi, modal utama dong musti tau tu, kaka, pertama gini, dong pahami dolo kardio tu apa sih gitu. Karena kalo kardio, dong musti tau dolo. Dari kardio ini pembakaran berapa kalori yang beta musti bakar. Tau to? Hari ini biar lari sampe putus tali sepatu lai, kaka. Tapi pulang makang gorengan sapotong, anggap sa nasi tiga piring maso itu. Sama sa deng bohong. Sama sa bohong. Jadi, yang dong musti pahami, yang paling penting yang dong cuman tau, biasa kardio ni sepeda. To batul? Iya. Lari. To? Sebenarnya tu, katong jalan su kardio. Jalan kaki pun su kardio. Coba rubah dari kaya gitu, kaya renang ka. Karena kardio ini bukan seberapa lamanya se lari, seberapa jauhnya se lari, tapi dari pacuan jantung. Pembakaran lemak tu dari pacuan jantung, kaka. Dari pembakaran darah dalam tubuh. begitu hitungannya. Itu sebenarnya jadi gunanya kardio itu seberapa kuat beta jantung, kaya orang bilang nafas kaya nervous yang itu lebih, kaka itu lebih, lemak lebih tabakar. Oh. Bukannya se lari ni sampe dari sini sampe Waai bola-bale putus tali sepatu jua. Sampe lari deng kaki isi pun seng ada guna. Jadi pacuan jantung tu berpengaruh ya? Jadi jogging pun, yang penting jogging, jalan santai, jantung tapukul lebih kuat, lebih kaya tambah jogging saja. Pokoknya jang stop. Jang kada su hosa lah, itu stop berarti itu seng ada pembakaran itu. Oh, pantas kalo macam lia mantan emosi tu, kurus. Aduh, aduh, aduh. Oh, tu, kurang ajar. Kurus. Dulu beta pernah di 2010 kalo seng salah e, beta punya berat badan tu di 120 kilo e. Iya. Itu beta tiap hari jalan, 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 jalan. Se tau 3 bulan turun hanya 3 kilo itu beta su mo stres, beta su mo stop saja. Itu kanapa katong kaya turun berat badan tu kaya lama e? Karena kan Babe punya, Babe contohnya Babe cuman effort untuk kardionya mungkin sedikit saja, padahal Babe itu mustinya lebih dua atau tiga kali lipat. Karena kan masuk di penjelasan Luis tadi soal gen kan. Babe itu punya gennya itu gen yang kaya macam lambat metabolismenya, pembakarannya lambat. Jadi kalo Koko kaya macam cuman jalan, kaya contoh Koko bakar 10 sa gitu. Tapi waktu Koko makan, Koko kasi masuk 30, 40 ya. Sama aja bohong. Sama aja bohong begitu. Jadi Koko musti dua, tiga kali lipat lai. Ya, makanya pas beta di menjelang akang su mo 1 taong tu baru beta naik timbangan tu, baru beta rasa kaya memang ini turun baru fair. Itu turun sekitar 30 kiloan tu. Tapi itu tabakar waktu katong masih di apa, Siwang. Eksis di Siwang tu. Itu Koko apa? Tetap jalan, jalan saja. Iya sih. Katong seng paksa lari, jalan aja. Itu katong semua jalang sa, katong ada berapa orang tu? Katong ada ana muda sandiri sa. Ya, itu. Masalahnya tanjakan Rusia ni tetap. Tetap sa rasa. Ya, karena bagi beta, ya, karena bagi beta, apa ya, kaya katong jalan tu, itu olahraga yang hemat murah meriah. Iya, iya. Seng perlu katong, ya, cuman lifestyle sekarang kan, wih, harus lihat sepatu apa, jaketnya apa. Sepatu running sa suka. Sepatu running sa. Ya. Musti deng calana, musti deng calana, kacamata. Wih, kalau kacamata. Headset. Iya, iya, iya. Iya, barasan. Beta su perhatikan tuh ada beberapa yang kalau macam lari di JMB tuh kaya macam dong kaya, kalau jalan tuh kaya, pas tiba-tiba ada fotografer langsung. Langsung semangat. Padahal nanti lewat fotografer, amper asma. Iya. Biar kaya macam bajalan supaya pas foto gitu, dong ambil foto dong kaya posting begitu baru dong kata. Mungkin ambil pas apa lidah kaluar kaya so-so tuh. Supaya bajalan kaya, apa sudah, pasang status baru, apa sudah, kerja keras seng menanti hasil. Iya, iya, iya. Anjing, anjing. Kata pulang mo saki ni. Betul, tapi yang Luis itu bilang, karena kebanyakan tuh justru kaya macam, ada yang tuh kadang-kadang yang dia ke tampa gym, bayar member ini, bermain satu kali, bermain dua kali, bermain tiga kali, terus seng datang. Iya, memang. Iya. Ya itu dolo beta kaya begitu. Jadi su rugi di dia, karena bayar member, terus seng konsisten, ya seng dapat apa-apa juga, sehat juga seng dapat. Dan dari dulu tuh beta paling seng suka tuh kaya pake suplemen begitu. Karena bagi beta lebih baik katong makan kaya normal aja. Iya. Karena sama aja. Betul. Ade Rai juga kayaknya pernah bicara gitu, sarankan mendingan real food ya, real food itu lebih penting sebenarnya. Makanya waktu pas belajar kaya di Babe tadi bilang dari 100 berapa kilo? 120. Akang pengalaman sama deng beta bos gym sampe skarang ni. Iya. Teddy Ongkir tuh. Oh, itu iya. Dari 125 kalo seng salah sampe, kalo seng ini, antua sampe sempat fase stroke. Stroke ringan. Kenapa? Saki to, karna memang su tau gamu to. Oh, iya sih, iya, iya. Tapi antua berhasil sampe bisa mewakili Maluku juara 2 Man of Steel Indonesia 2017 tuh. Sampe skarang. Iya sih. Salah satu owner yang bukang cuman ya, tampa gym gitu. Bukang pung tampa gym, tapi dia batul-batul buktikan. Turun langsung. Ya, karena babe kaka, kaya beta pertama kali gym tuh, beta belajar dolo nih, kaka. Dong yang punya, dong bisa seng sama katong. To kaka? Iya. Karena ini bukan cuman soal niat, ini soal waktu. Ya, betul. Kaka, kalo soal niat beta datang gym, ya beta niat. Iya. Tapi soal waktu nih, beta terkuras berapa banya waktu, tenaga yang beta baru bisa berhasil kan sama saja. Iya. Motivasinya beta sapa gitu. To kaka to? Beta pertama kali maso Vidi, ada ownernya, to? Jadi antua juga gym. Trus beta pindah di Mike Gym. Beta pindah ka Mike Gym, beta pindah ka MSP Gym di Om John pung tampa fitness lama. Dan puji Tuhan, selama beta pindah di samua tampa gym itu, beta tetap ada taru tanda mata deng kenangan sa. Tetap ada bawa pulang dong pung nama. Terakhir beta dudu di Hammer Gym. Dari awal Hammer Gym tu buka, sampe oras tadi ni. Beta nama Instagram sa seng parna ganti dari awal. Iya, iya. Pertama kali. Luis Christian Hammer gitu. Karna bukan apa kaka, beta seng bisa pungkiri kalo memang dolo beta piring makang dari situ. Oh. Ya. Beta kasi makang beta bini ana samua dari situ, dari gym, dari beta badang isi. Jadi kaya mo bilang kata tutupi samua hal itu tu seng mungkin. Beta tanpa, ya, karna orang berpikir ini to, oke, beta mo bapa ada uang ni. Tapi selamanya dong mata tabuka lia beta seng, beta ni laki-laki. Iya, betul, betul. Baru beta ni lebih kaya di luar rumah gitu. Beta lebih banya bergaul di luar rumah. Beta jarang pulang rumah. Makanya kan beta berpikirnya gini, kalo bukan beta, sapa yang mo kasi makang beta bini ana lai? Iya, iya, betul, betul, betul. Beta ni seng pung apa-apa, motor sa masih pinjam-pinjam tamang pung motor par pacaran, almarhum om. Masih pinjam Portgas punya, kamareng Kamerun yang su meninggal, masih par pacaran, masih baku dapa deng mertua dong. Jadi kaya, kalo for beta, beta mo cara apa ni kaka, mo ojek jua seng ada motor, mau deng seng mau korbankan diri sa. Sambil kuliah, sambil gym. Dari hasil gym beta bisa bayar kuliah, teknik sipil UKIM, apa, beta lulusan teknik sipil UKIM, sampe oras tadi ni, bisa badiri kasi bisa karja samua-samua tu dari awal dari gym. Iya sih, iya. Koneksi juga terbuka di situ, ke tempat-tempat luar-luar kota juga karena gym juga, ya kan? Sampe dunia karja pun mulai kaya di bagian pendesain, beta barang konsultan perencana tu. Jadi kaya mo dapa job-job ni, rata-rata samua orang gym lai. Ya, ya, itu pentingnya tuh, koneksinya di situ kan. Betul, betul, betul. Jadi ini tuh tolong bantu gambar ini, ini, ini. Jadi ya ada pemasukan lah. Iya, iya, iya. Jadi koneksinya tuh mo kaya mo jang banyak, bagus. Mo pi biking SIM ka, ada Om Alon, ada. Iya, iya. Toh? Iya, betul, betul, koneksinya ada gitu. Mo pigi ada masalah apa-apa soal ini, ada Kaka Luki dong di Krimum. Iya, iya. Jadi, biar seng-seng, gym tuh dibentuk for katong tau arti keluarga kaya gimana, karena di gym tuh seng bisa bicara soal perorangan. Iya, iya. Katong musti pung partner. Iya, betul sih. Katong kalo seng ada pung partner, katong seng akan pernah berkembang. Iya. Katong bakalan mentok di situ sa, kaya 50 kilo, 50 kilo tuh sampe 3 bulan tuh, seng bisa nae ka 70, seng bisa nae ka 100. Batul lagi. Sedangkan katong utamakan tuh, beta target nih, 1 bulan beta gym nih. Beban pertama beta nae ini dari 5 sampe 15, minggu pertama. 15 sampe 20, minggu kedua. Sampe di 1 bulan itu tuh, su paleng mentok tuh 35 kilo su musti pegang di tangan. Jadi, sampe kaya deng dari sama owner, beta belajar latihan, kalo bilang DVD, beta belajar tentang awalnya body contest kaya gimana. Beta cari beta jati diri awalnya tuh dari mana. Yang di Mike, beta belajar tentang suplemen, beta tau tentang steroid, beta tau tentang suplemen kaya gimana. Oh, ini nih suplemen nih yang seng ada steroidnya ini nih. Yang ada steroidnya ini nih. Oh, jenis, ada dia punya. Oh, ada juga, ada beberapa yang kayak jenis-jenisnya ada begitu juga. Ada. Ya. Jadi steroid itu bukan cuman oral yang namanya suntik. Mulut pun juga ada yang masuk lewat mulut. Jadi segala sesuatu yang beta kasi masuk tu beta berpikir lai kaka. Oke, bagus. Samua yang masuk dari mulut kan akan berproses di ginjal. Iya, betul. Iya, iya, iya. Lalu kalo misalnya, ya, kalo beta cuman latihan for bunuh beta diri, ngapain beta, jadi gini, beta musti belajar sebelum ini beta, oh, ini akang guna par apa? Iya, iya, iya. Tau to? Akang tekan lemak, akang mo tekan katong pung body water. Jadi, musti pahami akang dolo kaka gitu. Itu yang paling penting. Jang samua hal orang suruh buka mulu salah. Jadi beta cuman belajar sa, perumpamaan bagimana supaya beta bisa jadi guru for beta diri sandiri. Beta kaluar dari zona nyaman, beta kaluar dari FIDI, beta maso ka Mike. Dari Mike beta belajar ini, beta pindah ka MSP. Dari MSP beta belajar tentang bagimana cara supaya beta bisa paksa beta massa otot nae. Tampa gym yang angka paling barat cuma MSP. Iya sih. Kaka, itu baku paksa sampe. Itu baku paksa biar orang samua monster pecahan tu kaluar cuma dari dua tampa gym. Babuku, MSP. MSP, betul. Itu tu bicep, tricep ngeri. Ngeri, ngeri. Kalo mo bilang kata tampa gym mana soal angka barat, seng pungkiri samua kaluar dari situ. Barang dong monster-monster jua, kalo katong latihan di situ tuh kaya dapa paksa begitu. Oh. Baru dong bantu tuh, Dong seng bantu, dong bayang saja. Betul. Nah, jadi di MSP itu katong dipaksakan for karas tarus. Karas tarus. Sang bole lombo. Memang digodok batul untuk ini. Kaka sampe pernah fase barmaeng tu, katong barmaeng tu deng Steven. Yang punya tampa gym sekarang, yang di tampa gym di atas. Atas tuh di Oh, Bere-Bere. Bere-Bere, iya. Spartan, Spartan Gym. Spartan Gym. Ya. Semua dari MSP itu sampai MSP. Itu sama, pokoknya pecahan sama monster tuh MSP. Apa? Jadi, kalo mo bilang kata pungkiri kata dari tampa gym mana yang katong bilang kata maeng barat, seng ada orang bilang omong kosong, samua owner hampir samua tuh rata-rata tuh samua pecahan MSP. Kalo bilang kata yang barat, ngerinya tuh tetap MSP. Ya. Ngeri, ngeri, ngeri. Ngeri. Katong akan balik lai nih, katong akan balik, katong akan bahas tampa-tampa gym yang di Kota Ambon. Tetap dengan Luis, masih tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Ini memang karena katong dengan atlet kali ya, jadi katong kayak ngos-ngosan skali ngobrol. Tapi yang tadi katong masih ngobrol-ngobrol soal tampa-tampa gym. Tapi memang semenjak body contest 2015 ya, ih, langsung tampa gym paling banyak. Mulai apa, berjamur. Mulai menjamur gitu. Tapi satu sisi bagus karena orang tuh mulai tren untuk nge-gym itu. Hidup sehat. Iya. Tapi ada satu momen di mana tahun 2015, ya sudah awal-awal. Ada satu momen tuh, karena dolo kan mungkin katong mindsetnya tuh, yang penting dada bagus, backing bagus. Iya. Jadi ada satu momen tuh, anak-anak gym semua tuh kaki kecil. Ya, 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 betul. Ada satu momen katong tuh kaki kecil karena selalu absen leg day, apa itu leg day, yang penting dada bebe gitu. Jadi satu kali ada momen tuh anak-anak gym tuh semua lia badan basar tapi kaki ayam. Ya, ya, ya. Kadang kayak mau untuk malas pake celana pende juga ya. Iya, kaki kecil kok. Karena memang semua malas tuh nanti ya pas kayak macam su body contest su jalan beberapa ini terus mulai fokus. Fokus. Orang, oh iya, orang mulai rasa kayak, iyo, kaki itu juga penting gitu. Nah, pernah alami itu? Betul. Deng beta jua salah satu korbannya lai. Tuh kan tuh. Tapi pada dasarnya memang katong lebih fokus ke atas. Iya. Karena penilaian body contest tuh masih di bagian atas. Iya. Waktu pas jalan ikut ke IFBB Pro di Mississippi Valley itu, baru situ beta tau kalo memang penilaian kaki itu paling penting. Oh, tapi di sana baru dong ada. Iya, Kak. Itu tuh katong mulai nai deng su seng pake celana panjang lai. Samua su surfing. Dari setelan pantai samua. Oh, iya, iya, surfing. Jadi, waktu pas maso jadi men's model, katong waktu pas maso tuh, katong mulai tau, oh, ini penilaiannya ini, kriterianya dari bahu, hitungnya dari trapesius, deltoid, tricep, bicep, otot apa, six pack 100, oblique samua terhitung, sampe hamstring, kaki, betis samua hitung. Itu yang paling penting. Jadi waktu pas maso di sana, gugur dari situ baru beta belajar, kaka. Oh. Kekurangannya tuh sebenarnya tuh kayak gimana. Nah, dan kalo di fitness, kaka, otot yang paling setengah mati, walaupun selalu ada pembakaran, katong gunakan akang hari-hari karena katong menjalankan deng kaki, iya, betul, bukan deng tangan, betul. Tapi otot yang paling susah for naik, kaki. Kaki, asli. Oh. Kalo untuk laki-laki, bagian kaki, kaka, itu tuh katong tampa testosteron paling mentok. Iya. Paling besar. Makanya kanapa sampe orang bilang, itu Alat yang kaki. Mau ini kapa? Gitu. Kadang tuh, biasa kalo kadang lutu sini, lutu kosong kapa? Jaga toki. Iya, iya, iya. Itu testosteron tampa tuh, kaka. Iya. Itu tuh kunci utama for biking katong pung bagian atas lebih basar sebenarnya. Oh. Jadi kalo orang mo bilang tubuh ini filosofi satu bangunan, tanpa ada pondasi, seng akan pernah ada, seng akan pernah ada akang pung tingkat. Dan otot-otot yang paling besar tuh memang di otot bagian kaki. Kaki, ya. Gitu. Tumpuan kaki. Tumpuan. Yang paling susah juga untuk latihan akang, tapi dia punya khasiatnya tuh banyak begitu. Kaka, khasiat dari kaki paling mentok tuh satu tuh, kaka, turunan. Iya, betul. Ya. Orang kalo bilang kata filosofi, dong bilang, "Beta kaweng 7 tahun seng ada ana," segala macam. Mangala mangkali bini mandul ka, laki mandul ka. Tapi tanpa dong cek dong pung diri sandiri, olahraga tu paling penting, kaka. Ya, ya. Ya. Karena katong hari ini cuman aktivitas dudu, karja, apalagi orang-orang yang karja kantoran e. Ya. Dari jam 8 pagi sampe jam 5 sore tu, di kantor saja, tanpa aktivitas, ya. Ya, lebih banyak dudu. Dong seng tau kalo memang pacuan dalam dong punya metabolisme tubuh itu musti ada olahraga, musti ada gerakan. Jadi kalo dong cuman fokus cari cuan, cari turunan tu bakalan susah. Karena itu seimbang. To ka to? Makanya kan kadang be jaga bilang ni, kalo memang mo ini samua dari memang rejeki ana ni dari Tuhan, to ka to? Tapi katong sebagai manusia jua katong musti berusaha. To ka to? Makanya kan kalo bilang kata bagian untuk sampe dapatkan ana, kaka, beta fokusnya karena gini, beta dua kali event berat, dua kali beta dapa beta pung ana. Dapa ana dua-dua tu dari event 2015, beta dapa yang kedua. Yang pertama, Kian. Iya. 2018, penutupan event, beta dapa Hansel. Oh, iya. Karena samua yang ada dalam beta pung tubuh, kaka, testosteron samua, samua meningkat, samua meningkat, gitu. Jadi kalo yang mo dapa ana, iko kontes lah. Seng sampe bagitu ya. Tapi batul sih, Be, gitu. Itu ada satu apa, podcast waktu Deddy Corbuzier. Ya, itu, ya, Ade Rai itu. Ade Rai dengan si Ebel. Ya. Lalu Ebel tanya lah par Ade Rai. Ya. Kalau saya rajin olahraga. Kalau macam, kenapa setiap kali katong latihan kaki tuh, habis latihan, nafsunya tinggi. Nafsu. Ya, birahi tinggi, birahi. Iya. Ya, itu memang betul, real. Karena dia waktu itu main tuh kan dia memproduksi hormon testosteron banyak begitu. Jadi kalo kaya beta deng dia, yang katong susah ni kan kas turun poro. Iya. Ini caranya bagaimana ini? Kalo por beta poro ni kaka, kadang gini, fokus latihan di poro. Iya. Fokus ka poronya yang kacil. Iya. Tapi yang aktivitasnya di kaki, di lari. Iya. Ya, nah, betul. Salahnya di situ. Salahnya di situ. Betul. Betul, betul. Pembakaran di bagian itu, ya di situ yang kacil. Ya. Masa ibarat sa katong bakar roko di kapala pontong yang mati, pontong yang tabakar kan seng mungkin. Iya. Gitu, gitu, gitu. Toh? Jadi realitanya gini, pada dasarnya kalo memang dong mau fokus ka gym, kaya dong fokus ka kas turun poronya, kaka dong musti, ih, beta pemahaman di bagian poro ni, fokusnya kamana gitu, to? Di poro. Kaki ni bagian ka bawah, poro bagian ka atas. To, to? Dari bagian oblik sampe ka bawah tu pembakaran dari kaki, ya kaki main di kaki. Kalo memang bagian hamstring kaya cewe-cewe yang dong bilang kaya dudu la ada gumpalan lemak-lemak kaya akang kaya kelihatan kaya babuku-babuku tu. Oh, iya. Itu lemak tu, main di kaki, hamstring. Itu dong mo lari boleh, jogging boleh, terserah, yang penting pembakarannya di bagian situ. Tapi kalo misalnya dong main di poro, berarti kaka gerakan musti dari atas. Kaka percaya seng, kardio yang paleng basar, boxing. Iya. Bernang. Karena gerakan saat katong bernang, katong cuman bukan kaki sa, tangan samua bergerak, to? Ya, gerakan samua di situ. Apalagi boxing. Kaka dong lia sa, katong kalo laki-laki e, katong mo bakalae ni. Sebelum bakalae saja jantong su tapukul. Iya, su nerves, su karingat. Itu adrenalin. Jadi yang dipacu kalo katong bilang kata soal kardio, itu adrenalin katong yang dipacu. Lebih katong adrenalin lebih tapacu, lebih banyak pembakaran. Lebih banyak pembakaran, ya, betul, betul. Jadi kalo bilang kata fokus ka kasi turun poro kaka, kalo por beta saran lebih ka boxing. Oh, boxing. Ya. Lebih cepat, karena semua bergerak kan, dia punya kaki, tangan, semua. Kaka bisa lari, ya. Om John bisa lari to, bisa sampe 30 kilo menit lah. Ya. 30 kilo kalo memang bisa. To. Tapi Om John bisa pegang samsak, pukul-pukul kalo sampe 30 menit, seng stop. Itu jago. Beta akui. Itu akui. Beta akui. Betul sih, betul sih. Beta dulu pernah, waktu beta lagi suka-sukanya lari, ya, itu setiap hari tu beta lari tu kaya 25 sampe 30 menit, itu nonstop ya. Itu jogging pelan-pelan aja. Tapi beta punya kaki kecil, perut seng, perut ya memang mengecil tapi seng sekecil ini. Iya. Akang banya lari di kaki. Lari di kaki. Ya itu sih. Jadi, makanya kan itu Om Babe tadi tuh, fokusnya tuh kamana, pembakaran kamana, maeng bahu, mo kasi basar supaya pake jas dia bagus, baju dia bagus, yang maeng bahu, deltoid, bahu deng deltoid. Iya, iya. Biar baju tatanam pres di badang. Iya. Jadi jang, ih, beta mo pake baju bagus sa, datang maeng poro, datang lari treadmill. Jadi, bakalan seng ada capai target. Iya, jang pernah tanya gini, "Ih, beta datang gym su 2 tahun, mes, su gym tapi seng progres to." Seng progres, karena memang seng ada tujuannya kamana gitu. Tujuannya kamana? Seng tau fokusnya mau apa ini gitu. Iya, iya. Jadi ibarat tubuh ni sama deng katong pung diri sandiri, katong pung rasa sandiri. Katong kalo maeng talalu fokus ka kaya, "Ih, beta maeng di dada, maeng di ini." Maeng hari-hari di situ tetap jenuh. Kira-kira kalo, ya, betul, Om John makang kangkung deng nasi tiap hari, bosan seng? Bosan lai. Iya. Betul, betul, betul. Sama. Jadi otot jadi terbiasa kan? Iya, iya. Otot stres bakalan gitu sa, perkembangan cuma di situ sa. Iya. Jadi makanya, Ipot, kalo memang ale mo kawin dan ale perut mo kecil, cari istri yang kickboxing, biar main tangan to. Cari itu istri. Kaka Ipot bukan kurus, bangka. Abis dapat gampar, dah pukul tarus. Muay Thai, Muay Thai. Ya udah, saya dari mana? Saya baru podcast ah. Coba, ha, ha. Nah, pas. Bukan itu, main kalau itu. Mar kalau musti mulu tuh, Muay Thai kan tetap. Jadi samsak begitu. Tapi memang iya. Iya, iya. Tapi ini karena kebetulan katong ada bahas soal tadi body contest to. Ini piala yang ada di depan ini, beta mau tanya satu-satu dolo ini. Iya. Yang itu, yang ujung yang sabah yang perak itu, itu Om, ini beta juara 2, karena memang piala cuma bisa bawa ini saja. Iya, iya. Untuk keseluruhan, for beta pung total dari mulai awal karir kontes sampe sekarang tuh, be su 34 kali lah. Be seng tau itu. 34 kali dapa juara terus? Iya. Kalo untuk piala, beta seng hitung lai, kaka. Ada yang sampe gempa, ada yang su jatuh patah, ada yang titip di gym juga. Ya, jadi tanda mata tuh. Iya, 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 iya. Tapi kalau for juara, kemungkinan basar, kaka e, bukang menyombongkan diri e. Ya, barang prestasi kan, ya, gitu. Mungkin ta perdana untuk Binaraga Maluku yang prestasi paling banya di juara. Iya sih. Luar biasa. Iya, iya, luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Thank you. Kalau yang perak ini kontes yang di mana nih? Kalau yang perak nih juara 2 di Malang. Untuk kategori new beginning atau? Seng, ini su all season. Oh, all season. Oh, iya. Su yang su tinggi. Kategori setelah, kan ada yang apa, abis Olympus, Olympus, all season. All season. Oh, berarti su, yang su basar untuk puas. Terus yang ini? Kalau yang ini nih 2015 beta dapa di UBC Roadshow Makassar. Itu berapa peserta tuh? Om, itu kayaknya hitung ribu kapa. Kalau hitung peserta keseluruhan e. Iya, iya. Kalau, iya. Iya. Kalau di kelasnya, yang ini kelas middle juga? Iya. Kalau ini di new muscle. New muscle. Kalau yang middle nih yang pertama deng kedua. Kalau yang di muka nih, UBC pertama di Ambon. Yang mana? Oh, iya, iya. 2015 yang kecil ya. Iya, yang di ACC itu. Iya, iya, betul, betul, betul. Itu tanda mata itu beta paling sayang tuh karena beta pertama awal karir tuh. Iya, iya, pertama juara. Betul. Itu pialanya dari Vidi dan beta bawa pulang par Vidi ulang tuh. Nah. Itu paling memorable ya? Iya. Terus selama ini bawa atas nama kota Ambon atau provinsi? Waktu kalau main di luar. Kaka, kalau untuk bawa nama, pada dasarnya tuh katong intern nih kaka e, katong lebih ka internal. Internal sandiri. Internal pribadi. Ya, tapi dari gym, katong musti tetap bawa pikul nama gym. Iya, iya. Perlahan, karena memang kaka persaingan di gym ini, pada dasarnya tuh kadang kalau misalnya katong jatuhnya baper, katong nanti seng semangat par maju lai, seng akan pernah mo melangkah lai. Iya, iya. Karena kalau katong su badiri di sini, beta kaluar pasti dapa bicara, beta jadi persaingan, to ka to? Karena pernah beta dibandingkan tuh sampe deng beta tamang sandiri, Pavel. Jadi kaya beta rasa, oh ya, ini bukan cuman dong biking for beta dibenci atau apa, tapi ini jadi motivasi for beta lebih maju ke depan, kaka. Beta kalo mo bilang kata dari tampa gym samua, kaka, beta bahas dari tampa gym samua yang beta pernah inja, dari Vidi, dari Mike, sampe ka MSP, dan kesempurnaan beta dapa di Hammer Gym. Beta belajar samua kaya di Vidi, beta belajar tentang pose, beta belajar tentang awalnya kontes kaya gimana, beta ka Mike, beta belajar tentang suplemen, beta belajar tentang steroid, to ka to? Trus pindah ka MSP, beta belajar tentang angkat yang berat, batul-batul berat, ana fitnes tu kaya gimana. Itu beta pertama kali belajar di MSP. Dan kesempurnaan samua dari tiga itu, beta dapa di Hammer Gym. Kaka, beta salah satu bos yang beta akui deng beta anggap kaya beta pung kaka sandiri. Jadi ongker tu dia seng parna batasi katong kalo katong mo kamana ka, mo pi mana ka, mo pi gym bawa nama mana ka, antua seng parna tahang, seng parna larang. Karna antua berpikir gini, dong cuma datang beta tampa usaha. Dong berhasil, beta pung kesenangan pribadi. Iya. Ya to? Karna kepuasannya banya owner itu, Biasanya kalo su datang trus tamang satu ajak keluar, nanti jadi bahan bicara, mungkin potong dong pung penghasilan kan. Katong kan, katong seng tau bukan katong pung tampa usaha to, katong. Tapi pada dasarnya untuk Hammer Gym, mo pi, antua seng tahang. Jadi yang biking kalu katong berpikir gini, mo kaluar mo kamana? Gitu loh. Mo pigi jua su nyaman. Karena katong gym ini bicara tentang bukan cuma bentuk katong pung badan sandiri. Iya, iya. Tapi katong tanya ke kenyamanan seng. Iya, betul. Kalo katong datang di satu tampa yang seng nyaman, ngapain katong mo datang biking stenga mati diri? Iya. Mo angka saja orang kas tinggal katong angka sandiri. Iya, betul. Karena gym ni butuh partner. Butuh partner, betul. Betul. Dan kalo misalnya, kalo katong butuh partner itu katong anggap dia saingan dalam nanti ke depannya kontes deng katong, berarti katong seng akan pernah maju. Seng maju tu. Seng akan pernah maju, kaka. Itu mending datang bawa orang dari rumah, anak kompleks kurang tujuh orang la datang batamang dong gym. Iya, betul, betul, betul. Iya, iya. Karena seng akan bakalan ada orang yang mau bergaul deng se. Karakter kayak gitu seng akan ada orang mau bergaul. Akhirnya jadi minder sandiri tu. Iya, minder sandiri. Jadi, yang penting pertama tu, kaka, fokus dolo, tujuan kamana. Mo gym tu datang tu, tau keterbatasan keuangannya kaya gimana, waktu kaya gimana, tau to? Karena kalo seng mungkin gini, beta ni ada kredit motor ni, beta pi gym. Sedangkan 2 jam ini ni beta bisa dapa beta pung uang stor hari ini. Iya, iya. Uang tu waktu, waktu tu jua uang. Tu katong, jadi kalo bicara soal katong pung konsisten, ya bale for katong diri sandiri. Batul seng, dia niat seng gitu. Makanya waktu pas di gym itu, bos tu tanya for katong, "Se batul-batul niat?" "Bos, beta niat." "Se lawan Caki, se latihan deng dia." Jadi kaya kaka Neles, beta pung guru yang biasa kaya latihan beta, kaka, beta kaya kekurangan kaya tulang blakang ni penilaian yang paling basar. Back, ya. Dari trapesius, middle back, butterfly, samua tu, Christmas tree, samua tu penilaian yang paling basar karena seng terlihat deng mata saat penilaian body contest. Yang bisa liat katong pung kekurangan cuma katong tamang sandiri. Iya, iya, iya. Kalo katong seng pung partner, katong seng bakalan maju, kaka. Betul. Jadi kenyamanan dalam tampa gym tu paling penting kalo for beta. Makanya waktu pas gym beta belajar, kalo memang batul-batul katong butuh partner, katong karja sama, bukan cuman katong yang menang, tapi katong samua menang. Iya. Kaka, 2017, katong yang turung tu ada sekitar 25 orang yang samua bawa piala, bawa mendali. Beta menang dua kelas. Juara satu middle muscle, juara. Di mana itu dong? Kontesnya di mana? Iya, Pattimura Muscle Kompetisi. Kemarin nih? Aman seng buka, itu 2017. Oh, 2017, oh iya, betul, betul. Kaya karena jujur sa kalo mo bilang turung di Ambon tu beta su trauma. Kenapa? Beta juara-juara di luar, pas di Ambon seng juara, jadi bahan bicara. Orang Ambon ni kan hidup tarkira orang. Iya, betul, betul. Kaka, hidup tarkira orang. Betul, betul, betul. Katong kalo kalah juara di luar, pas turung dapa di Ambon, tetap sa. Tetap sa. Iya. Iya sih, betul. Asal bermain di luar, juara-juara datang di Ambon jua seng bisa kas kalah katong, gitu, biasa gitu-gitu. Jadi kaya waktu pas mo turung di Ambon ni, beta su kaya su cape bagitu, kaya, ih, udahlah, kas tinggal sa. Tapi bos ini, Teddy ni bilang, "Ale ni seng mo gini, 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 musti usaha, se musti naik kelas." Oh, iya. Kaka deng motivasi itu tu biking beta kaya, beta berpikir, antua ni bukan cuman sekedar cari nama for antua tampa usaha, tapi antua motivasi basar kaka yang sandiri bisa biking katong bisa jadi bentuk katong pribadi sandiri. Karena ini bukan cuman bicara soal latihannya, bicara soal mental. Mental, iya, betul. Kaka, manusia sapa yang seng mo makang enak? Iya, betul. Mo ngala hari-hari orang ada makang, makang ada manis, asam, asin, katong tawar. Tawar samua. Tawar. Seng makang nasi. Iyo. Paling kasiang gitu. Rabus-rabus. Iya. Rabus-rabus, seng nikmat skali hidupnya gitu. Tapi kalo beda, kalo bilang kata akang pung enak, ada cara makan diet yang enak. Jadi yang katong hindari kan cuman garam, gula, minya. Iya. Yang namanya bumbu-bumbu kan seng ada faktor itu. Iya, betul, betul. Bawang merah bisa. Jadi hal-hal kacil kaya bawang merah pun tu par poro. Kaka, par kasi turung lemak poro bisa. Ah, bagus tu. Timun for kasi kaluar body water. Mantap tu. Yang penting jang bagadang makang timun, tetap memang HB randah. Ah, kayaknya susah tu. Kayaknya susah tu, semua sih bagadang soalnya. Masalahnya nih, kalau dia suka bagadang, nasi padang, baru pake timun. Jadi itu bagaimana itu? Ah, itu water banget itu. Oke, kita nanti balik lagi di segmen berikutnya. Tetap di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Tadi katong su bahas soal bagaimana tips-tips ya untuk menjadi sehat. Sehat. Salah satunya itu betul, kalau sehat itu kan banyak kan, bukan cuma ke tampa gym ya. Iya. Bisa lari, bahkan bisa jalan saja toh. Iya. Yang penting itu balik ke te Luis bilang tadi itu, konsisten. Karena itu yang menentukan. Iya, betul. Kan kadang-kadang ada juga yang kayak macam, "Oke, beta besok harus lari," gitu. Pas besok ini, "Kayaknya besok saja jua." Iya. Bagitu tuh sampe 5 bulan balong lari. Kalau beta paling jengkel tuh, beta paling males tuh kayak lagi semangat-semangatnya baru tiba-tiba kalo lia muka rumah hujan. Aduh. Itu langsung drop sudah tuh. Samua balik ke katong saja itu, kalau katong. Makanya kan ya, untuk sehat itu mahal sih. Mahal, gitu. Makanya rugi kalau macam cuma pi tampa gym lalu cuma gaya-gayaan. Ya. Biasa dapa seng kayak macam orang di tampa gym cuman kayak foto. Bukang biasa lai. Itu, sering. Itu makanan. Makanan hari-hari itu. Iya kan? Tiba-tiba su taruh HP lalu su kayak, oh, ya, itu yang paling seng enak tuh waktu pas ada, dong ada live ka, dong ada biking lah, waktu pas taruh kamera kan katong seng lia nih. Jadi kalo apalagi kalo cewek-cewek ada sementara agak beban, pas katong lewat, langsung, Sampe segitunya. Aduh, ka. Di Ambon ni lebih banyak kasi makang sosial media daripada realita sebenarnya. Waduh. Kalau di Jawa, dong lebih kejar ke realita, dong seng peduli deng itu. Karena sehatnya dong perlu. Iya kan, rata-rata kan kayak macam katong abis nge-gym atau kayak ketemu rame-rame baru katong selfie. Ya. Nah, itu kan ya lebih fair lah kalau beta e, tapi seng tau e kalau anak-anak zaman sekarang. Ada yang kayak macam dia baru gym kayak 1 minggu, pas tanya kata, "Kak, toilet di mana?" "Di sana." Tapi maksudnya, kalau macam mau nge-gym harus betul-betul, iya sih, tentukan target dulu, targetnya mau apa. Kalau targetnya untuk buat kesehatan dan ada kan yang dia target, yang penting beta pung badan tuh fit, bagus, pake baju enak begitu. Liatnya tuh bagus. Bentuk tubuh. Ya. Itu juga sebenarnya susah juga. Kalau dulu beta lari pagi tuh gara-gara apa? Gara-gara susah bangun pagi, jadi makanya terbiasakan itu. Itu juga, ya, jadi harus cari motivasinya, bukan ikut-ikut rame atau keren-kerenan. Ya, kan beta sama deng Luis. Dulu beta tuh iko nge-gym itu, beta yang pi bawa diri sandiri di MSP. Beta datang baru, "Kak, beta mau gym." Terus dong tatawa beta, masih kecil gitu. Beta tuh mau nge-gym karena dulu teman-teman bilang, "Alah, kurus, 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 kurus." Langsung oke, oh, beta akan jadi termotivasi. Termotivasi, beta membuktikan. 6 bulan ka 7 bulan, pas badan basar baru, "Ih, John badan bagus, beta bajalang, sombong." Tapi itu apa? Makang juga, makang. Makang dulu tuh. Justru bermain 5 bulan tuh seng ada hasil. Iya. Iya. Karena batul yang Luis bilang, musti ada partner. Iya, dulu tuh beta asal bermain saja, kan baru awal katong seng ada apa-apa nih. Jadi kalo teman-teman yang mau ka tampa gym itu to, jang sok tau. Iya, mendingan tanya gitu. Iya. Mendingan tanya, bila perlu pake personal trainer lah. Tadi pagi sih olahraga ka? Karena tadi malam pulang bawa nasi bungkus dua nih. Seng, seng olahraga. Yang penting tanya gitu. Iya. Atau ada PT lah, karena itu paling penting. Karena katong kadang-kadang ada yang lucu, kalo tampa gym itu, dia datang, dia seng tanya-tanya, terus tiba-tiba dia maeng alat salah. Iya. Aduh, baru katong samua kayak tau, kayak, "Anjing, salah tuh." Mo bikin diri sok tau nih to. Terus kalo kayak katong begitu tuh, katong wajib tuh makan apa biar lebih ini to? Kalo beta, kalo jawab makan. Kalo babe pung ini, beta berpikirnya tuh fokusnya cuman di garam, gula, minyak. Oh. Itu sa. Jadi kalo misalnya tiga itu katong su bisa jaga akang, kontrol, intinya seng sampe selesai ya. Seng kaya orang bilang sampe kaya katong yang memang lapas batul-batul. Iya. Tapi mengurangi itu sebenarnya su sehat sih por katong. Iya, iya. Tapi gorengan tuh enak loh. Kalo itu komplit. Kalo gorengan tuh memang komplit dari, itu bukan cuman garam, gula, minyak, itu komplit. Samua tuh, samua tuh. Iya, martabak, ramburan. Apalagi bulan puasa kan, iya, gitu kan. Maksudnya kalo menghindari manis-manis, semuanya manis gitu. Iya. Yang enak-enak, pas kalo macam contoh sahur yang paling mentok ada ya KFC atau yang paling murah nasi padang. Iya. Gitu. Seng bisa. Wih, ayam rendang, wih, nikmat. Tapi namanya kalo mau sehat kan itu investasi. Ya, betul. Iya, investasi. Malah makanan sehat tuh, hidup sehat tuh lebih mahal. Iya, itu. Iya, betul. Mahal, serius, serius. Itu yang kaya beta tanya par Luisa, setiap kali persiapan untuk kontes itu kan biasa paling minimal 3 bulan ya? Iya. Itu kalo dikalkulasikan tuh untuk dia punya biaya, budget makanan berapa itu, sampe pas kontes itu hitungannya berapa tuh? Kalo untuk di Ambon kaya, di Ambon tuh enaknya karna katong seng makang ayam sama deng di Jawa. Katong lebih ka tuna, lebih ka ikang, kadang beta ni diet sampe pake cakalang, kaka. Sampe apa? Jadi, ya, pake cakalang, pake ikang cakalang. Dia pung protein. Padahal beta ni seng suka makang ikang, kaka. Beta ni fobia ikang tu gara-gara nasi padang. Oh, iya? Sebenarnya. Karna waktu pas seng tau itu karna mungkin dalam faktor beta ni baru pertama kali lia talor ikang ka bagemana ya, waktu pas sementara akang su goreng kan akang kuning-kuning baru tamba kuah rendang lai. Itu biking beta jadi kalo beta makang ikang tu kaka rata-rata tu kecuali kaya mama dong mamasa di rumah, maitua dong bagoreng ka, baru beta makang. Iya. Tapi kalo misalnya makang di luar, kaka beta biar talor dadar saja. Beta seng bisa makang ikang. Tapi selama diet tu, ikang terus. Beta ikang tarus. Kaka, ayam tu sampe beta rasa akang cuman kukus sa, deng bawang putih sa. Tapi ikang tu ikang rabus? Ikang rabus, seng mungkin goreng, kaka. Iya, itu ikang rabus. Ya, tapi rabus kaya pake bumbu-bumbu. Ya, kalo seng asap ka, asar ka. Ya. Jadi kalo di Jawa tu beta paling susah kalo selama beta kalo kontes, lalu beta roadshow, kaka. Jadi roadshow tu biasa tu 2 sampe 3 bulan. Jadi beta kalo 3 bulan dari Ambon beta su persiapan, beta waktu pas kontes, kaluar tu 3 bulan itu tu beta event dari event pertama sampe kaluar tu. Itu beta seng pernah bale for bale ka Ambon. Sampe batul-batul beta dapa cape pulang deng sama-sama piala dolo baru beta bale. Jadi kalo bilang kata soal mental, susah. Ya. Terus orang bisa batahang deng satu kali event sa, tapi 3 bulan, karna beta berpikir gini, beta pung pencapaian 3 bulan ni, tapi kalo cuman target ka satu event, seng akan ada 30 yang beta musti kasi makang. Iya, iya, iya. Betul? Satu kali total bonus juara ni, beta mo pulang cuma par bayar tiket pulang. Iya. Betul? Makanya beta berpikir gini, cara bagaimana supaya beta bisa kalahkan orang pung di luar sana ka, karna filosofi yang beta gini ka, orang bicara dong ni bisa, kanapa beta seng bisa? Beta jua manusia, to, to. Baru tamba dolo karna motivasi sama tadi Om John bilang, kaka beta di kompleks ini waktu di Gunung Nona, beta ni sangking kurusnya tu, beta deng beta kaka tu, karna memang katong ni kurus, kurus skali, katong tu sampe dapa julukan tu ade kaka stun. Kaka tau stun? Orang bilang narkoba ni. Karna sangking kurusnya. Beta deng beta kaka tu. Jadi Kenny Stun, Iti Stun. Beta ni nama kalo, karna Kristi di kompleks, dong pangge nama pende tu jadi kalo orang kanal dekat Iti. To? Jadi dong ja pangge tu Iti Stun. Kaka jadi motivasi beta tu kanapa sampe kaya beta pung orang tua seng salah. Beta genetik atau beta keluarga pung ini seng salah. Cara bagaimana supaya beta bisa rubah samua itu cuma beta diri sandiri, kaka. Iya sih, betul. Yang bisa selamatkan beta diri sandiri deng sampe kapan pun ya cuma beta diri sandiri. Betul? Seng mungkin orang laeng karja par beta biking ana. Iya. Iya. Ya, betul. Betul? Pasti beta diri sandiri gitu. Makanya waktu pas kaluar, mulai gym, beta belajar kalo memang hasil karingat ni jatuh bukan cuma di Ambon. Beta kaluar satu kali tinis tu, terakhir 2018 beta pulang deng 12 piala, tujuh mendali. Wih, luar biasa. Itu beta pulang, beta 4 bulan. Kaka, setiap event tu itu yang biking kaya beta paling rasa batul-batul tinis par akhir beta pung karir tu, karna beta berpikir, kaka, mama ni dong kasi kuliah beta, pasti pung tujuan ada. Kaka, apalagi beta teknik sipil, beta perencana. Beta pung skill ada di menggambar deng hitung DED. Dari situ mama dong pung harapan mo sampe kapan kontes tarus, masih kuat angka beban lai seng. Iya. Kalo su seng kuat, sapa mo kasi makang bini ana? To, to? Makanya beta ni dari kacil, beta ni diajarkan kalo memang se mau, se musti usaha. Karna mama deng papa karja, papa mantan di Freeport. Oh. Beta pung mama di dinas pendidikan kaka. Tapi beta sampe fase jual koran. Beta sampe jual, pokoknya hal yang kaluar dari zona nyaman, yang orang bilang hidup masih bisa bangung, orang tatua masih mamasa, iya, iya, makang, beta hidup di skip tu kaka, tanya dong. Hidup tinggal di sabarang rumah. Mo di mana sa, walaupun memang di situ tu keluarga banya karna memang orang oma. Iya, iya. Iya, iya. Betul? Tapi kalo for beta, ilmu yang paling penting ilmu hidup. Ilmu hidup. Beta seng akan bakalan sanang, seng akan bakalan rasa posisi skarang kalo beta seng rasa susah dolo. Betul? Kaka kalo bilang kata di skip, kaka dari ujung maso, dari Korsik sampe di Arkes. Semua kena. Pasti kanal beta. Tanya sa dolo anak kompleks di Korsik yang dolo mabo-mabo sini yang sekarang jadi mantan binaraga, kontes-kontes, bakalan orang seng percaya. Karena yang bisa rubah samua itu cuma beta diri sandiri. Iya, begitu. Iya, iya. Iya. Dan akhirnya jadi inspirasi juga, kan? Iya, betul. Orang banyak yang terinspirasi juga waktu Louis tuh kayak, "Ih, berarti katong bisa lah ya," begitu. Lumayan meng-influence. Iya. Meng-influence orang-orang untuk olahraga dan lain-lain sebagainya. Jadi inspirator juga tuh. Inspirator juga kan. Jadi sekarang fokusnya, sekarang lagi sibuk apa? Kerja? Jadi sekarang su di PU kaka, to. Oh. Jadi di bagian perencanaan sa. Oke. Nah. Berarti untuk kontes su vakum dari 2000... 2018. 2018. Ya. Tapi kalo untuk ilmu mo berbagi, kaka, beta ni seng pernah mo tertutup, apalagi orang mo sehat. Seng ambil, seng ambil jadi personal trainer begitu? Sudah, su sering, tapi kalo untuk di Ambon, kaka, kadang katong pung pencapaian tu bakalan seng diperhitungkan. Ya, seng diperhitungkan. Karena gini, kalo for beta, kaka, beta bukan tipe orang yang bukan cuma asal cari uang. Hari ini kalo misalnya beta kasi latihan orang, tapi dia seng mencapai, seng target, trus beta terima uangnya, beta rasa kaya beta berdosa. Karena gini, yang beta pertama tanya setiap kali dong mo datang gym, beta tanya fokus for diri sandiri saja dolo. Seng perlu kasi kaluar uang for bayar orang. Karena beta berpikir gini, Kak, hari ini kalo misalnya dia su latihan deng beta, dia kan seng serumah deng beta. Ya. Waktu pas pulang latihan, latihan stenga-stenga mati bilang diet, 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 tapi pulang di belakang beta, ada makan-makan laeng, ya. Terus pencapaian yang targetnya tuh 3 bulan. Kaka, jadi kalo par beta tuh, dari 1 bulan pertama beta su tau karakter, 2 bulan sisa beta lapas. Beta seng mungkin. Intinya, 3 bulan se komitmen, se bisa, berarti beta tetap tahang se itu. Tanpa se bayar pun beta siap. Beta karakter kaya gitu, kaka. Karena kalo dia capai target juga kan ada kepuasan tersendiri, kebanggaan juga. Karena kalo for beta, beta lebih cari target, cari nama, kaka e. Beta cari gini, keberhasilan orang tuh bukti nyata daripada uang yang dong terima di belakang tangan. Iya, betul, betul. Itu kayak dengan filosofi Bos Amir, kan? Iya. Iya, Bos Amir tuh kan untuk support yang orang lihat kayak konsisten gitu, untuk yang pasti yang penting kalo ko berhasil kan juga kan. Iya, ada kebanggaan sendiri. Ada kebanggaan kan, apalagi pulang latihan baru nasi kuning di pinggir jalan banya nih. Karena kan seng enak latihan deng orang baru dong itu justru seng motivasi, seng ini, katong su paksa dia gini-gini. Terus yang ada prospek tuh kayak, aduh, percuma buang-buang tenaga sebenarnya. Kecewa. Latihan orang tuh buang-buang tenaga. Kalau bicara soal di gym, banyak suka duka lah. Iya, intinya kalau bilang kata soal di gym, di bagian yang paling sakit itu, waktu pas seng jadi, bukan cuma nama pribadi, nama gym pun tabawa. Iya sih. Iya. Baru ini nih katong pung tampa makang, ibarat katong pung keluarga yang dibawa-bawa. Betul? Makanya setiap kali di gym tuh, kanapa sampe beta selalu bilang par bos, kaya beta deng antua sharing tuh, cari kenyamanan tuh yang lebih penting. Karena gini, hari ini katong pung tampa gym, tanpa perlu ada orang tarek kamana pun, dong bakalan tau datang sandiri deng pulang rumah karena dari mulut. Hari ini katong biking bae nih, seng mungkin orang carita seng bae. Iya, betul. To? Jadi seng samua hal tuh berkaitan deng uang. Katong datang deng gratis kaya katong seng kanal dia, dia maeng salah. Kaka, cara yang batul kaya gini. Iya. Biking kenyamanan senyaman mungkin. Gym tuh anggap rumah. Kalo misalnya seng nyaman dalam rumah, bakalan dia kaluar dari rumah itu. Iya, iya. Iya, iya, iya. Kos-kosan banya, ibaratnya kaya gitu. Tapi saat katong biking nyaman, se pulang, se maso, se datang dapa kasi makang, se dapa kasi manja, segala macam deng hal yang memang bukan realita lain tentang makan ini, tapi kenyamanannya katong support dong deng caranya katong sandiri. Katong seng kanal tapi katong datang batul posisikan dong. Karena di gym itu, hari ini maen dada, siku posisi salah saja kaka, kanal salah dada. Kanal salah, ya, betul. Jadi dada tu ada dada atas, dada tengah, dada bawah. Iya, betul. Jadi kaya dada atas itu katong maeng tu musti tola tetap bagian atas. Iya. Dada rata tetap tidor di mo tola dada tenga musti rata. To, to? Jadi waktu pas dada bawah tu katong musti dipping. Dipping, jadi yang katong maeng rembeng tu. Jadi waktu pas tarik, jadi nanti waktu dadanya tu akang bakalan oval. Ya, jadi seng samua dada tu cuman tidor lalu angkat, gitu kan. Oh. Sama deng, jadi samua otot kaya deltoid. Ada deltoid muka, deltoid samping, deltoid blakang. Itu cara maeng pun beda. Beda-beda. Siku pung posisi jua beda. Jadi, di dunia fitnes tu bukan cuman soal cara bagimana katong bisa bentuk katong badan, tapi memvariasi katong pung latihan. Betul, betul. Cara katong pung latihan tu kaya gimana? Karena kaya perut juga beda lai. Iya. Abdominal tuh beda lai. Poro depan, bawah, samping, semua. Ribet e? Ribet, kan? Ribet gitu. Dada atas, dada tengah, dada bawah, kalau di sana dada gitu. Oke, ini luar biasa, katong tepuk tangan dulu untuk Kak Tulis. Sangat menginspirasi. Ini pasti orang-orang nonton nih, "Oh, yuk, ternyata beta salah ya," gitu ya. Kan? Ini salah nih. Iya, kelihatan ya. Kelihatan. Kelihatan, kelihatan. Jadinya bukan six pack, tapi one pack. One pack. Iya. Terakhir mungkin Kak Louis mungkin, tips-tips apa gitu? Tips-tips gitu, ada pesan-pesan untuk teman-teman yang mungkin dong mau coba untuk latihan, ya, atau kasih motivasi buat dong gitu-gitu. Silakan. Kalo for beta, kesehatan tuh penting. Sehat tuh mahal. Karna samua tujuan hidup nih, orang karja for cari sehat. Iya. Iya to? Investasi tuh paling terbesar tuh kesehatan. Makanya kalo untuk di dunia gym, fokus ka yang mau dicari sehat kan atau memang batul-batul for dia mau cuman gaya-gayaan. Oke. Iya to? Jadi uang, waktu, dan tenaga tuh samua jadi satu. Orang karja for cari uang. Dan kalo se buang di salah satu tampa yang salah, berarti samua tu bullshit. Nah, seng ada akang pung tujuan. Kalo su cape di situ, buang uang di situ, yang karja gunanya par apa? Iya, iya, betul. Dan yang paling penting itu kesehatan. Iya. Kesehatan investasi, investasi jangka panjang. Jangka panjang. Percuma uang banyak tapi kalo seng sehat, 50 tahun lai su seng kuat bajalan. Osteoporosis, loga-loga bajalan su krois, astaga. Luar biasa. Tepuk tangan lagi sekali lagi untuk Kaka Louis. Christian Hammer. Thank you, Louis, su datang main-main, su kasi katong tips-tips. Beta rasa setelah Kaka Louis ini, beta rasa Babe dengan beta sama Kaka Epot ni katong su oke, katong besok akan hidup sehat. Seng, besok lagi, malam ini lari. Iya, malam ini. Malam ini kan rencana pulang katong jalan kaki ya. Bukan jalan kaki sampe di Soya. Jalan kaki, jalan Soya. Beta iko deng oto sa. Kasi motivasi tu, bro. Iya, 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 betul, betul. Terima kasih, Kaka Louis. Sehat-sehat terus. Semoga ke depan lancar ya. Amin. Lancar kerjaan, keluarga, terus mungkin sapa tau ke depan ini ada mau fokus lagi untuk konteks-konteks. Iya. Semoga lancar. Katong berharap Ambon setelah tahun ini, ke depan ini ada banyak-banyak kontes lah di Kota Ambon, biar mulai meramaikan. Yang tadinya Louis kan seng usah peserta lah, juri lah. Iya, juri, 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 musti juri lah. Aduh. Musti juri. Kayak beta tuh dulu tuh beta suka ikut lomba stand up, tapi beta rasa kayaknya sudah cukup deh beta lomba stand up. Iya. Sudah harus juri, harus juri. Beta jadi juri terus ya. Seng bisa mau jadi peserta lah gitu. Motivasinya sama. Takut kalah. Karena kalau kalah kan bicara tuh. Oke, terima kasih Kaka Louis sudah datang-datang di katong punya Babe Podcast, su kasih banyak cerita yang menarik. Jangan lupa teman-teman yang nonton semoga terinspirasi dan semoga seperti Kaka Louis bilang, hidup sehat. Beta tambah satu lai boleh? Boleh. Kalo mo cari rumah yang paling nyaman, cuman Hammer Gym. Hammer Gym. Kalo mo cari rumah. Dia punya ini berapa, apa, membernya? Member kayaknya 250 satu bulan. Tapi kalo fasilitas, seng ada obat. Komplit. Hammer Gym itu di mana? Di Mardika, kaka. Oh, di Mardika. Lorong BTL. BTL turun ke bawah tuh. Dengan 250.000 investasi untuk katong punya kesehatan ke depannya. Jangan lupa teman-teman, sekali lagi tepuk tangan untuk Kaka Louis. Dan jangan lupa untuk ke Hammer Gym. Seperti biasa, Babe, kalau katong setiap kali habis podcast, jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke, sampai jumpa lagi di Babe Podcast di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai.